Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat kita bertemu dalam rancangan Bahasa Mengenai Bangsa untuk keluarannya pada kali ini. Dan seperti yang kita maklum bersama, di negara kita ini terdapat 7 buah etnik ya. Antaranya ialah puak Brunei, puak Dusun, Kedayan, Tutong, Belaid, Bisaya dan juga Murut ya. Itulah antara puak-puak 7 yang ada di negara kita ini. Dan untuk keluarnya pada kali ini, kita akan bersama dulu dengan puak Brunei ya. Dan untuk itu, kita telah pun mengundang Yang Mulia Dr. Haji Mursyidi bin Haji Muhammad, siapa akan bersama kita pada kali ini. Assalamualaikum Tuan Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Alhamdulillah. Kita akan bersama bincangkan perkataan-perkataan Brunei. Dan sebelum itu, kita akan bersama selepas ini Doktor ya. Ya, itulah perkataan yang kita bersama Doktor. Perkataan mula-mula yang akan kita bincangkan perkataan Brunei menais ni Doktor. Sungguh menais perkataan ni menais ni orang kanak-kanak orang muda-muda kata ni orang baru ni ida faham dah tahu ni apa menais ni. Macam mana dapat Doktor menerangkan apa sebenarnya menais ni bahasa Brunei ni? Okey, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin asrafil mursalin wa ala alihi wasahbi ajmain. Benar juga cakap Tuan Haji Jainuddin itu. Banyak perkataan lama ini, perkataan Brunei ini indah diketahui oleh pemudahan ketania, orang muda-muda. Jadi antaranya ialah perkataan menais. Jadi kalau kata ni dengarkan pun jarang orang menggunakan kata menaisan ni. Jadi kalau dulu-dulunya pun yang selalu menggunakan perkataan menaisan ni orang kampung aing. Orang kampung aing. Yang banyak lah yang menggunakan kata ni. Jadi sebenarnya kata menaisan ni banyaknya dikaitkan dengan perahu lah. Perahu. Kalau yang lain dia boleh tu dia sesuai. Kalau yang lain macam bubus sepatu. Ada. Menaisan ni miris boleh hatap. Menaisan ni selalunya perahu. Kalau kan diterangkan di sini untuk pengetahuan orang Ketani lah. Orang-orang yang kalau orang Ketani yang berumur ini tahu ni. Jadi sebenarnya perkataan menaisan ni seperti dikatakan tadi digunakan di kampung aing terutamanya nelayan. Nelayan. Jadi maksudnya di sini perkataan ini sebenarnya digunakan boleh dikatakan sebagai sangat rapat hubungannya dengan nelayan. Jadi kalau Ketani katakan yang menais perawatunya, menaisnya. Jadi kalau ya menais sebenarnya bubus tu bubusnya tu damit damit halus. Nya orang sedikitnya. Kalau menais bubus perawat tu menais dapat lagi dikayuhkan ke sebarang tu. Dapat lagi dikayuhkan. Itu kalau yang menais. Jadi kalau sekiranya ia lebih besar daripada tu miris. Pun boleh juga lagi dikayuhkan, tapi hati-hati tu mesti ditimba selalu tu. Jadi artinya kalau hampir bubus sudah tu. Kalau ia berperingkat-peringkat ni. Ia mula-mula sekali menais. Lepas saya menais satu miris ya. Lepas miris bubus satu nanti dikayuhkan. Berhenti itu dulu. Kalau dapat ditambal sementara, tambal sementara tiap mungkin kalau orang lagi dulu ditambalnya semua peraca ni pun ada orang dah tahu ni. Kain yang dah kegunaan itu ditambal tu orang bubus satu. Tu orang dulu cuma tu peraca. Dia peraca itu kadang-kadang apa sajalah. Bukan dulu ada sebagian memakai tali betul Doktor. Ada juga. Ada juga tali yang dikumpalnya. Tapi ada juga peraca. Tali jenis guni. Ada juga. Jadi itu tadi tambalkan kalau bubus tu. Tapi kalau yang miris baik juga sedikit tu Kalau menais satu kayuh tak lagi sebarang. Tapi mana dapat ditambal tu kan? Mana kan dapat tambal menais? Menais Sikit mana dapat tuganya Indah dapat ditambal Pasalnya artinya sanang lagi hati tu. Dapat Ketani menyubarang lagi kalau menais. Jadi
Kalau selalunya kan kalau petani di kampung aing lah, selalunya nelayan lah tu. Bahkan kami pun masa demi tatu kalau ya menais indah kami ngau tu. Kayuh kami lagi tu. Dapat lagi tu. Dapat lagi tu. menyebarang tu orang. Weh. Macam dulu kampung lain anu apa ni jauh-jauh. Mana ada pail dulu jambatan. Ada pail betul Weh, sekolah pun kami zaman itu sekolah la mencana ya, berkayuh tu bah. Berkayuh bah. Pakai jumpung. Jadi atu tah anunya. Jadi orang hidup nilai-nilai budaya atu bah. Nilai budaya kampung aing atu dekat dengan perawan ni bah. Perahu bidar, jumpung dan sebagainya ni. Jadi apa saja perkataan yang mengenai dengan laut, mengenai sungai ini kami tahu betul kalau dulu. Sekarang ini kemudahannya orang muda-muda dah berapa tahu tu. Tapi kali orang-orang dewasa ada sebagian yang tahu. Tapi kanak-kanak sekarang ni bah juga. Ada orang dia tahu banyak. Kali orang dah tahu kali mana. Dah tahu. Tak perahu tahu ya pulang. Tahu. Tapi mengenai sepatun dia tahu tu. Ya dah. Kalau bucur tahu ya? Bucur tahu. Tahu ya. Dia biasa digunakan sebagai gerangan ni. Ya, kurang lebih tapi mana satu memang susah sikit. Damit benar tu. Jangan tadi ngau kan boleh li berkayuh tu. Berkayuh tah kesubarang yang jauh benar ya. Lurus. Berkayuh yang tak walaupun dari timbak. Kalau pasal standardnya mana satu apa kan tu? Ya tah menaisa ni macam ketahas benih untuk perkataan Brunei bah. Sebab patu kan ada perkataan dalam bahasa Melayu memang ada betul. Ada tu. Menai satu. Ia selalunya dalam budaya ikut budaya masyarakatnya. Dalam budaya nelayan di kampung aing, ia kan perkataan itu yang dekat dengan bisnis orang itu selalunya penggunaan itu berperingkat-peringkat bah. Macam menais, basar sedikit miris, basar lagi sedikit, masar lagi bubus. Alhamdulillah. Jadi itu kadang-kadang di negeri lain bahasa tu ndak ada tu bah. Bahasa tu ndak ada. Sudah kali jiran ketani ada tahu kali juga. Jiran ada juga. Macam sekarang contoh larat sedikit Ada. Contoh sedikit kalau ketani sungkainya ketani. Sungkai ya. Bah di dalam bahasa Melayu mana ada sungkai berbuka puasa. Nah, ia tah artinya spesial bah Brunei tu lagi kadang-kadang khusus bahasanya tu bahasa tulin bah. Tulin. Dada tak sungkai. Sungkai itu artinya berbuka puasa. Sedangkan di bahasa Melayunya berbuka puasa. Sama juga macam mana menais. Menais mengkali kalau akan diterangkan menais ni payah juga kan terangkan bucur sedikit lah. Tapi sangat sedikit bang. Ibaratnya macamnya orang jarum boleh dia jauhkan orang. Boleh dia jauhkan. Sanang hati dakat boleh menyubarang. Boleh menyubarang. Jadi orang yang pernah hidup di kampung aing pengalamannya tu tahu ya tu. Tahu ya tu. Jadi kalau orang tua-tua, bukan orang tua-tua sajalah yang kami yang tua pulang juga sudah ni. Masa kami muda, masa kami kanak-kanak, kehidupan ini dirasai bah. Sebab tu kami tahu apa menais, apa bucur, apa miris, bucur dan sebagainya tu. Jadi sekali itu doktor. Jadi mungkin kita mengharapkan penonton-penonton kita tani, khususnya anak-anak ketani, budak-budak ketani memahami apa arti menais ini ya doktor. Itulah pengertian sebenarnya menais dari perkataan Brunei . Jadi kita akan bersama ke perkataan seterusnya selepas ini. Dia pulang berapa pasti tapi maybe artinya macam miris perahu ataupun atap bocor. Baiklah, kita kembali untuk perkataan seterusnya yang baru saya diterangkan sebentar tadi, tagari. Ini perkataan yang juga jarang-jarang kita dengar ni, doktor. Tagari ni sungguh menarik ni tagari ni. Mungkin doktor akan lebih dapat menerangkan lebih lanjut dengan tagari ni. Tagari ni memang jarang digunakan. Jarang ni barangkali yang selalu menggunakan orang tua-tua saja. Masih juga digunakan. Selalunya orang tua-tua. Kadang-kadang karena orang muda-muda yang dah faham tu. Tetapi kalau ia dekat dengan orang tua-tua dan kemudian perkara kehidupan orang tua-tua yang ia bergaulan ni selalu menggunakan perkataan itu. Selalu ni mana? Tagari. Jadi selalunya
kata tagari ini ada hubungan dengan orang sakit atau orang tua-tua. Oh. Orang tua-tua atau orang sakit. Kalau sekiranya orang tua-tua atau orang sakit, ia kan ke hospital misalnya, kan ke hospital. Kan turun dari kereta, ia tidak boleh berdiri terus, mana boleh. Ia tidak boleh terus. Mungkin ia kursi roda juga tuh. Bila ia akan keluar kereta tu, dia dapat sendirinya betul. Jadi sekarang katalah cucunya bawa ni cucunya bapaknya sekali atau mamanya mamanya lainnya lah tagari ni muanya keluar kereta bisa layanya tagari keluar kereta ditagari oleh cucunya pelan-pelan. Jadi ada dua tuh mungkin ya berjalan ada berapa boleh berjalan tapi ada juga yang kursi roda. Jadi untuk ia menaikkan untuk turun dari kereta dan menaikkan ke kursi roda ia ditagari dulu. Ditagari. Jadi artinya ia berjalan dah berapa tatap tu. Mesti ada orang membantu. Jadi membantuan inilah menagari. Menagarinya orang supaya anda jatuh. Jadi bukan tagar tu tagari. Mesti tagari katanya tu, tagari. Jadi kalau orang-orang yang paham kalau dilihatnya orang itu misalnya di hospital saya selalu terlihat di hospital orang tua-tua akan turun di kereta atau kan mungkin kalau di rumah lain tuh naik tangga. Kalau di hospital ya ada lift, tidak ada masalah. Cuma ia ditagari bila keluar dari kereta. Kemudian masuk pakai kursi roda. Okey. Ada pintu sekarang ini bukan macam pintu dulu berbuka. Pintu bersorong saja suruh masuk. Satu naik katalah ia akan berjumpa doktor tingkat 2 atau tingkat 3. Masuk lift. Tidak ada masalah. Jadi alhamdulillah kita ni telah pun mengetahui bahasa tagari ya ada penonton dan mungkin kita ni belajarlah bahasa-bahasa Brunei ya. Baiklah, kita akan ke perkataan seterusnya selepas ini. Makna tagari dalam bahasa Melayu ialah dipapah atau dipimpin atau memapah seseorang yang sakit. Ya, kita kembali perkataan yang di kali ini ya berjaur. Ini satu lagi menarik perkataan yang sering kita digunakan. Berjaur ni doktor. Jadi berjauran ni maknanya ni macam-macam ni doktor. Berjauran ni. Cuba tak doktor mungkin menguraikan lah. Kalau kita ni lihat kata berjauran ni sebenarnya kalau akan dilihat berjauran ni secara mudahnya berjalan Jalan. Tapi kalau di khususnya berjauran ni orang suka berjalan mana? Suka berjalan. Indah kira siang, indah kira malam. Kuat berjaur je. Kuat berjaur. Kawan ni berjaur sajanya. Ada tak kau berjauran ni nya. Macam tu. Jadi selalunya kan berjauran ni ia ada nilai negatif ndak bagus Banyak kalau berjalan ku mak itu biasa. Kalau sudah dikatakan berjauran tu ia lebih sering berjalan kali ini doktor. Selalu misalnya indah kira siang, indah kira malam berjalan ya juga. Dan mau teranah di rumah. Lurus. Indah teranah di rumah. Itu berjalan saja. Malam lainnya akhir balik. Menyusahkan hati indungnya. Jadi artinya sifat berjauran ni negatif, tidak baik diamalkan. Jadi kalau sekiranya indah ditagurkan jadi kebiasaan tu. Sudah akhir balik. Apatah lagi kalau ia masih sekolah. Apatah lagi kalau bekerja. Sekarang bekerja berabut-rabut, berus gigi pun dah tantu. Dah tantu berus gigi. Mana malam balik ke akhir. Pukul 2, pukul 3. Tidur akhir. Sekali bekerja 7.30. Sekali bangun Anda tantukan dijangkau. Jangkau sana, jangkau sini. Sekali membangunkan. Percikan jadi ini masalah ni orang berjauran ni. Itu pun dari segi itu perbuatannya dari segi lain ia juga tu. Orang berjauran ni karena ia sampai ke malam berjalan tu. Kadang-kadang hal negatifnya lagi macam ni. Dia berjalan malam kan kadang-kadang
berkawan-kawan. Ada terjadi peristiwa tidak baik. Nah, Orang mencuri kah, kelulusan tiada sana. Mungkin ya terlibat kena tuduh. Iya, betul. Jadi kes polis. Iya, tah. Lebih baik tah teranah di rumah. Ngam. Teranah Say, di lurus. rumah. Kalau ada hal kan keluarlah. Misalnya kan kejemputan, biasalah. Tapi jangan juga kejemputan pas satu berjauh lagi. Jauh lagi ya. Jumpa kawannya. Oh. Itu tak masalah lagi. Tapi Jadi kalau sudah kejemputan itu, lepas satu balik tak makan juga sudah tu. Betul. Tidak pulang apa kalau Sanang tindong melihat bah. jangan menyusahkan tindong. Selalunya orang berjauhan ni menyusahkan tindong. Lurus. Sebabnya kalau ya akhir balik, indungnya tunggu-tunggu mana nanti sewangannya belum balikannya. Belum baliknya. Itu laki-laki kalau bini-bini lagi berijab tu. Tapi jarang pulang. Laki-laki yang selalu berjauhan laki-laki pulang. Laki-laki bah. Tapi walaupun yang laki-laki elakkan tajwa. Kecuali ada hal Tapi penting. dia jangan laki-laki saya doktor ya. Ada juga. Bini ada juga. Sekarang ini ada bini-bini tapi tidak banyak Ya. Tidak banyak. Ya. Tapi bahaya ni kalau bini-bini berjauh. Baik lagi laki-laki. Apa masalahnya? Macam-macam lah. Jangan tersebutkan. Maksudnya tersebutkan. Tersebutkan. Kalau laki-laki masalah juga tapi kurang. Bini-bini kadang-kadang pun orang melihat indah bagus bah karena rista bah. Misalnya kan ada orang terlihat lah saudara mamanya lah. Nya anak siapa? Iya anak sianu juga tu nya. Luan juanya. Belum terbalik malam pukul 1 sudah beninya. Bahapa ya nya? Iya tenyang kok. Lagi nya beramai-ramai laki-laki bini-bini tu. Walaupun yang belum terjadi apa-apa, orang sudah menyangka itu tidak baik bah. Jadi golongan yang kuat berjalan jauh-jauh ni orang muda-muda bah. Orang muda-muda, jarang orang tua-tua. Orang tua. Ada juga lah. Jarang. Ada juga. Jarang. Kalau berjauh keruki. Ada juga keruki. Ada. Pindah banyak. Dah ramai lah. Tapi yang banyak orang tua-tua ni ngupi. Ngupi tu. Berjumpa orang sama-samanya pincin. Jadi artinya di sini kata bajaurani ya negatif lah. Ya, negatif. Ya sebab patutlah kadang-kadang indungnya ataupun nininya lainnya adang takau bajauraninya. Kalau kau selalu kan bajaur banyak bahayanya. Teranah takau di rumah lain. Dia kata ni menangkan nasi indong ni. Teranah takau di rumah. Tanya ada kebaikannya bah. Doa indong betul. Kalau indung selalu susah hati. Susah hati. Yang menyusahkan hati indong. Ya itu bah. Kalau anak itu menyenangkan hati indungnya bagus. Selamat tu ya. Selamat tu ya. Orang kata di Brunei sajuk hati indungnya mengandungnya. Alhamdulillah. Kani mesti menyenangkan hati indung. Lurus. Berjalan boleh, berjalan malam boleh, tapi tujuan tentu. Jangan berjauh. Jadi baiklah doktor, kita telah pun bincangkan berkaitan berjauh. Banyak berjauh ni sungguh menarik juga untuk kita diketahui. Dan kita akan selepas satu perkataan lagi akan kita bincangkan selepas ini ya. Berjauh, ini kami masih pakai berjauh artinya berjalan. Jalan-jalan, hangout lah semata. Baiklah doktor, satu perkataan lagi akan kita bincangkan. Sebentar tadi kita telah pun mengetahui ingsut-ingsut doktor. Ingsut-ingsut. Satu perkataan yang cukup menarik ini doktor. Ingsut-ingsut. Ingsut-ingsutan ni kalau katanya ambil kepada kepada orang lah ya ada dua ni. Pada orang kendaraan pun boleh ni. Kalau katanya ambil kepada orang, jadi orang itu indah boleh berdiri jalan itu indah dapat. Jadi kalau akan berjalan mengambil sesuatu barang kah menuju pada suatu tempat dalam rumah biasanya tu bayingsut tiganya, bayingsut. Jadi kalau bayingsutannya artinya macam mana itu bah? Dinaikkannya punggungnya, jalan ya. Naikkannya punggungnya, jalan bayingsut. Jadi kalau orang yang indah berlaku berdiri, indah berlaku berjalan lah hatinya juga. Jadi kalau ya kan ke satu-satu tempat itu seluruhnya dalam rumahnya, bayingsutnya. Bayingsut saja bayingsut. Jadi atu. Jadi artinya di sini kalau sekiranya ketani lihat orang-orang yang indah berlaku berjalanan ni selalunya ia akan kalau tidak ada orang di rumah lah tu bayingsut. Tapi kalau ada orang di rumah mungkin ya didirikan dibantu. Tempat tagar di tiap. Tapi kalau yang ada orang bayingsut. Jadi artinya
orang selalunya orang Bengsu Tani orang tua-tua lah, orang tua-tua. Orang sakit punya juga. Kalau yang dah boleh berdiri, selalunya kepala turutnya tu indah lagi kuat bah. Indah boleh berdiri bah. Jadi kalau ya sembahyang pun ya cuma tu teganya duduk teganya tu, indah dapat dia berdiri. Jadi artinya kalau sembahyang katanya dimudahkan, ya selagi ia boleh duduk saja sembahyang. Dipermudahkan. Bahkan kalau belimpang pun boleh sembahyang. Jadi ini dari segi penggunaannya untuk orang kalau indah berlaku berjalan, ia akan pergi dari satu arah ke satu arah dalam rumah selalunya tu. Bengsut tingsut saja ya. Orang tua lah selalunya, atau orang sakit. Tetapi ada lagi kegunaan yang lain. Ada kegunaan yang lain. Misalnya, kalau ketani melihat kereta tu panjang berbaris. Insut-insut ini maksudnya bagi orang Brunei irit-irit. Kalau berjalan irit-irit atau tengahnya orang cakap tu lah insut-insut. Mungkin masa ketani sudah mencukupi. Jadi saya kira sampai di sini pertemuan kita, perkataan yang baru kita insut ya. Jadi 4 perkataan untuk keluaran kali ini ya, dan kita akan kembali di keluaran akan datang. Jadi membincangkan perkara ataupun perkataan Brunei lagi ya. Jadi ada penonton, sampai di sini kita ketengahkan bahasa mengenai bangsa untuk keluaran pada ini dalam bahasa Brunei bersama Dr. Haji Mursyid Haji Muhammad. Semoga kita dapat ilmu ya dengan perkataan-perkataan yang kita berbualkan sebentar tadi ya. Apa yang harapkan kita akan bertemu kembali, dan kami sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.